инсан я. Адан гьахъвал, адан дуьзвал шаксуз я. Хатирезди алцумзавай инсанвал, гьар бедедин уьмуьрдин рехъ кьатӀузвай, ви камалдин къизил тарар даим я. ЧкӀанвай чи рикӀерин генг мензелриз, чи вал, чи югъ, чи чӀал валди къадим я. Рехъ къалурдай гъед я вун чи невериз. Лезги чилихъ яхъ виждандиз, намусдин вун чме хьанва. Шаир СтӀал Сулейман, чи рикӀера баркалландиз, бегьем лугьуз чме хьанва. Ви гьар са чӀал, Сулейман, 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 СтӀал Сулейман, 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 шаир Сулейман, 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 СтӀал Сулейман, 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 шаир Сулейман. Авудач ви бармак чна вилериз, лезги чилел хуьда садвал гьамиша. Рукъаз тадач вичин гуьдин симерив, хуьдач эхь элдиз вуна багъишай. Хайи халкьдин рикӀин терез, мизан я, адан гьахъвал, адан дуьзвал шаксуз я. А терездиз чешне тир вун инсан я, вун галачир югъ жимел я, бахтсуз я. Лезги чилихъ яхъ виждандин, намусдин вун чме хьанва. Шаир СтӀал Сулейман, чи рикӀера баркалландиз, бегьем лугьуз чме хьанва. Ви гьар са чӀал, Сулейман, Сулейман, Сулейман. Лезгистандин Большой просторный набожный храм прелестный балует нас. И вот я, царский Сулейман, на славных всех часов пришёл. Салам алейкум, гьуьрметлу мугьманар, муаллимар ва кӀелзавай аялар. Заз Дагъустандин халкьдин шаир, Ленинан ордендин сагьиб, советрин девирдин лезги ва Дагъустандин литературадин бине эцигай шаиррикай сад тир СтӀал Сулейманан 150 йис тамам хьуниз бахшнавай «Шииратдин жавагьиррин устад» тӀвар алай литературадин мярекат Гьамзат ЦӀадасадин гафаралди ачухиз кӀанзава. Гуьзел цуьквер алван-алван ракъин нурдик ктӀидач, ватандал рикӀ алай инсан са чӀавузни рекьидач. Сулейманан патав Эльбрусни Казбек са шиирни туш. Сулейман Кавказдин цӀийи кукӀуш я, лагьанай Эфенди Капиева. СтӀал Сулейман чи авахьна куьтягь тежер вацӀ я. СтӀал Сулейман чи такабурлу дагъ ва девлетрив ацӀай дерин гьуьл я. Ам чи халкьдин дердиникай лап рикӀивай хабар кьур, халкьдин вичин къатарай акъатай устад я. Гьавиляй чӀехи арифдарди чаз, вичин рикӀ алай халкьдиз, зурба ирс яз тур эсеррин важиблувал гьич са девирдани зайиф жедач. СтӀал Сулейманаз халкьдин шаир, Дагъустандин советрин девирдин литературадин диб эцигайди лугьун тӀимил я. Расул Гьамзатова лагьанай: халкьдин шаирарни гьар жуьрединбур жеда. СтӀал Сулейманакай рахайтӀа, ам халкьдин ивидикайни кӀарабрикай, агьузардикайни манидикай арадал атанвай шаир я. Гьавиляй неинки Дагъустандин, гьакӀ чи чӀехи уьлкведин вири халкьари лезги Гомер чпин хва яз гьисабнава. Гьавиляй вири миллетрин векилри поэзиядин арифдиз югъ агъузна икрамзава. Ашукь СтӀал Сулейман заз чида, са заз ваъ, амайбурузни. Лап гьейран ийидай гьайбатлу эсер авуна. АкӀял кхьин тийижир, амма акьуллу кьуьзуь кас тир. Вичин шиирар туькӀуьриз гьикӀ кушкуш ийизватӀа, заз акуна. Ахпа ада 20 лагьай асирдин Гомера абур гьейран жедай тегьердалди, гуьзелдизди кӀелна. Сулейман хьтин поэзиядин жавагьирар куьне хуьх. Ракъинин кьван хкажнава чи властди, гьисснавани баркаллаяр, гьуьрметар. КӀвачел шални шалам хвена а касди, дегишарнач лежбервилин адетар. ЦӀадаса Гьамзат. Ракъинин нур агатнава, вун элкъвена ракъиниз, вуна экуьн ацав, экв яна чи дердиниз. АбутӀалиб Гъафуров. Къе гъил кьаз шад я гуьгьуьл, жавагьиррин гуьзел чешме, къачузва къе вири жегьил чи шаирри валай чешне. Дагъустандин халкьдин шаир, ватандаш, чи гьар садан дамах я вун, Сулейман. КьуначтӀани гъиле я чар карандаш, гьуьл хьиз дерин булах я вун, Сулейман. Сажидин Саидгьасанов. Ви шииррин муьтӀуьгъ чун къуватдиз, атанва чун икрамиз ви къаматдиз. Ви шиирри вири халкьар садзава, вун чи чилин хва хьунал зун шадзава. Дуьнья я им инсанар къвез хъфидай, вахт атайла кӀанзни-такӀанз рекьидай. Вун рекьидач, вун виридаз рагъ жеда, вун гьамиша халкьдин рикӀе сагъ жеда. Имам Яралиев. Халкьдин Сулейман дамахзавал, ам ви манийрал жевгьерар хьтин, зани эзберзава а ви устадвал, ракъуриз салам чи азад халкьдин. Чи райондин дамах я вун, пуд СтӀалрин даях я вун, дуьньядизни машгьур я вун, виш йисарин Гомер, СтӀал Сулейман. Гьар жуьредин шегьерра вун хвенай, Бакудизни вуна ви кам вегьенай, Москвадиз кьван съезддизни вун фенай, девирди ваз къимет гайи Сулейман. Дагъустан, гагь жеда вун кьуьзуь къужа, лап чуру рехи, Дагъустан, гагь гъиле кьаз буьркьуь ружа, жеда вун пехъи, Дагъустан. Гьар атайда ви гьиз лапӀаш, гагь жеда ви тегьер яваш, гагь ийизна дяве, саваш, жеда ваз ашкъи, Дагъустан. Гагь жеда вун шадди, хуррам, гагь гъиле кьаз вуна вагьрам, гагь макъамда жеда тӀарам, гагь жеда гъуьргъуь, Дагъустан. Сулеймана лугьуз бейтер, дугърибур я веревирдер, за фагьумна а ви дердер, жез амач эхи, Дагъустан. СтӀал Сулейманан Куьре райондиз. Юлдашар, чи Куьре район, ам гьеле квез ама, заз чир хьана, фикир тавун, илим тӀимил лезгийриз ама. Юлдашар, йисалай йисуз са кӀус кьванни вилик юзуз, гьар са чка хьана юцӀуз, и Куьре куьшкӀуьз ама. Фагьумзавач чнани абур, бес я куьне авур кьван сабур, заз чидай гьал са бязибур куьгьне рекьер кьаз физва, зун цӀух гузва куькӀуьр, са гьалда хьуй тежезни кӀуьр, бязи инсанрин фикир гьа эвел хьиз эскизава, Урусат, колхоз вири, хьана кьуна чпин ери, тек-тек бязи кесибари кулакриз яб гузава. Векъи, дили дивана, хъсан фагьум ая вуна, СтӀал шаир Сулеймана садра мад квез лугьузава. Агъа СтӀар колхоз, фагьума, килиг, кесибар, алахъна кар вилик тухуз, цазава векь ник кесибар, ацукьна кар чидайда кӀвалах, жуваз крар чириз алахъ, гатфариз мад сури кӀвалах, ая куь гъилик, кесибар, ахтармиша хам-хам чилер, колхозриз хкаж гъилер, жез амай кьван мухар, къуьлер, тум кутур чилик, кесибар. Сулейманан залан кьисметдикай виридаз малум я. Дидедин бедендик кумай вахтунилай башламишна, эхир нефесдалди адаз дуьньядин вири азабар акуна. Амма а четинвилерин вилик шаирди са чӀавузни кьил агъузнач, ажузвал гьич хиве кьунач. Ада вич хьтин вири кесибрин кӀвенкӀвечи хьана, уьмуьрдин четин шартӀарихъ галаз женг чӀугуна ва гьа женгинани виридалайни ялавлу яракь яз вичин гуьзел яратмишунар ишлемишна. СтӀал Сулейман Гьасанбеков виликан Куьре округдин, гилан СтӀал Сулейманан райондин Агъа СтӀалрин хуьре 1869 лагьай йисан 18 лагьай майдиз дидедиз хьана. Адан аял ва жегьил вахтар бахтунихъ къекъвез гъурбатда акъатна. Нуькервал, батраквал, рабочивал — ибур 10-16 йисан къене Сулейманан кьисметдиз атай кӀвалахар я. Гьикьван зегьмет чӀугунатӀани, Сулейманан жибинар ичӀи яз амукьна. Амма шаир маса краралди девлетлу хьана. Гъурбатда акъудай уьмуьрди адан кьатӀунар артухарна. Обществода кьиле физвай агьвалатрин гъавурда шаир хъсандиз акьуна. Адаз синифрин арада авай рафтарвилерикай кьил акъуддай мумкинвал хьана. Судуяр. Авач кван куь чанда инсаф, са зерре мирвет, судуяр. Гьич кьабулич кесибдин гаф, тагайтӀа ришвет, судуяр. Сят 9-даз куьн жеда судда, иблисди тада куьн худда. Гьахъ гвай кесиб куьне кӀудда, тагайтӀа къимет, судуяр. Килигиз къвазда куьн чиниз, са затӀ гьат тавурла гъилиз. Акъудич а дуван кьилиз, кхьиз гуз суьрет, судуяр. Квез жедайвал за лугьуда, фекъир куьне гуда, стха куьне маса гуда, тагайтӀа ришвет судуяр. ТакӀандахъ элкъуьриз далу, кепекрихъ маса гуз калу. Ахьтинбурун жибин дулу, жедайди туш девлет судуяр. Акьахна са кьакьан тарциз, бегьер гудай ичин билбил. Вуч чӀал ава ви ванциз, гьарайиз я кӀвачин билбил. Мягькем кьуна вуна атӀа, тамам ян бес амай шартӀар. Саймиш тийин чи жуьмятар, хупӀ кӀевида вичин билбил. ГьакӀ нубатсуз ийимир къал, гатфар къведа сад-вад йикъал. Сулеймана ша вун мукьвал, са кӀус ваз тамашин билбил. Уьлкведа кьиле физвай гьерекатри Сулейманаз секинвал гузвачир. Адан рикӀиз тӀарвал гузвай ва и гьиссер адан ялавлу манийриз элкъвезвай. Манияр лагьайтӀа, халкьди хушвилелди кьабулзавай. И манийрини шаир азадвал ва гьахълувал кӀани, намус михьи ва зулумдиз акси, халкьдиз къуллугъзавай къагьриман инсан тирди субутарзавай. Шиир «Фана дуьнья». Гьич са касдиз къвеч вакай хуш, дамах мийир вуна, дуьнья. Эхир вакай ватан жез туш, вун я гьакӀан фана дуьнья. Ви гьалдикай кьуртӀа хабар, садани гъич вал ихтибар. Гьар къавмуниз пайгъамбарар, бес абур вуд хьана, дуьнья. Эвелдай чи буба Адам, Абу Жагьла ягъай далдам, девлерин душман а Рустам, абур гьиниз фена, дуьнья? Нури лиллагь тир а кас чил, Аллагьди дуст яз кьур вичил, калам назил хьайи уьлчил, на гьиниз ракъана, дуьнья? Чи винел чӀуру яз къастар, тунач на Раббидин дустар, Меккедин кӀвал авур устӀар, ам гьинихъ элкъвена, дуьнья? Гьар гьи касди хкайтӀа мукьуф, вун паталди ийич гьич уф. Жамалэгьли ахьтин Юсуф, амни вуна кьена, дуьнья. ХупӀ хасият ава вахъ пис, таб жез туш аят я гьадис. Шерик кьуна жуваз иблис, зи рикӀиз вун кьана, дуьнья. Калимуллагь Муса, Иса, ахпа Али, ал-Муртаза, Расулуллагь авур кьиса, вакай пис рахана, дуьнья. Ихтибарвал хьунал пара, эхир жез туш вакай чара. ЧӀугур Намруда минара, амни вуна ярхна, дуьнья. Крар тваз вуна нубатда, сифте цайи цил акъатда. Мяшердин къуз ара сатда, гьикӀда бес на гьана, дуьнья? Ху пис тушни ви хасият, муъминдин жеч вахъ авсият. Сулейманан и насигьат чидач гьида кьада, дуьнья. СтӀал Сулейманан эсеррихъ кӀелзавайдаз дуьньядикай чирвилер ва тербия гудай еке къуватни ава. Дуст я лугьуз куьгьне душман, дуст я лугьуз куьгьне душман, кьамир вилик шад жедай туш. Эхир сад къуз жед вун пашман, адакай ваз дад жедай туш. Ви акьул ваз акваз гзаф, кьабулнавач вуна зи гаф, куьгьне душмандиз мир, инсаф, адахъ дуьз ният жедай туш. Адахъ галаз рекье звериз, вегьемир жув а кӀевериз, яб гумир адан гафариз, адан рикӀ вав сад жедай туш. Ви гъиле серф атай бере, лаш ицягъа адан хире, 300 йисан ктӀай вире, хъвадай ширин яд жедай туш. Ацукьмир куландин къвалахъ, вун агъамир адан чӀалахъ, я юлдаш жемир, я уртах, адахъ туькӀвей гад жедай туш. Сулейман, вахъ ава чирвал, лугьуда на кардин тирвал, хатӀ авачиз икӀ шаирвал, гзаф-гзаф мад жедай туш. СтӀал Сулейманан яратмишунрин кьетӀенвал мадни адакай ибарат я хьи, ада вичин эсерра бязи инсанрик квай чӀуру хесетар дуьздал акъудун патал халкьдин насигьатдин мисалрикай гегьеншдиз менфят къачузва. Бахтавар хьуй бубадин югъ, акьуллу велед хьайитӀа, битмиш ийиз лагьай къуллугъ вичяхьтин ферлид хьайитӀа. КӀантӀа руш хьуй, кӀантӀа гада, артух крар чирин ада, гъейри халкьарин арада хъсан я сейлид хьайитӀа. Гьелбетда, душмандин кӀвачиз галтӀам ягъин чир жен вичиз, партид рехъ дуьз ишлемишиз, чидайди вич велед хьайитӀа. Акьулни жен вичин къалин, яшамишвал гьалин вилик, йикъалай къуз артухвилин гьахьтин башарат хьайитӀа. Герек туш куьгьне фекъирвал, къазанмишун артух чирвал, гьелбетда, чи къанун тирвал чириз гьавалат хьайитӀа. Гьа инсан вич ятӀа ариф, Сулейман, на ая тариф, вичин асил кесиб синиф, чав рикӀ дуьз миллет хьайитӀа. Жегьил шаирриз. Гьар шаирдин вичин буржи, дуьз гафар жагъурна кӀанда. Юлдашарин чӀехи, гъвечӀи бейтерал юзурна кӀанда, мезди кӀанда, чизна. Ам векил жен жуван патай, гьар са карди вичив кьадай чӀалар туькӀуьрна кӀанда. Метлеб гзаф, гафар куьруь, михьибур жен ири-ири, гъавурда юлдашар вири твадай гьакӀ фикирна кӀанда. Жув хъсан гъавурда гьатиз, дуьньядикай са затӀ кьатӀиз, лазим гафар жува кӀватӀиз, усалвал чукӀурна кӀанда. СтӀал Сулейманан къилих авай гафда вун я чуьнуьх, гьар шаирдин вичин ишигъ эгьлуз гьакӀ куькӀуьрна кӀанда. 20 лагьай асирдин Гомеран эсерри шумудни са несилар тербияламишнава ва ийинни хъийида. Абур гьар са девирдив лап гьа исятда кхьейбур хьиз кьазва. Гьавиляй чӀехи шаирдин тӀвар чи халкьди датӀана эзбер ийида. Назар. КӀватӀ жери я гьар са миллет, чи мектебдин кӀвал Назар я. На дидедиз ая минет, вуна на я кӀел, Назар я. КӀвачер ару гьар вилелив, авам ая, амукьиз гьайиф. Герек яз я кесиб синиф, илимдин кӀвенкӀвел, Назар я. Чир жеда ваз пара затӀар, газетризни кхьиз устӀар, кутур жуван хъуьчӀуьк дафтар, кар тахьай энгел, Назар я. Фан-фикир кӀанда герек, Кьве вилизни аквадай экв, вун мектебдиз алад зирек, чка яхъ эвел, Назани. Къачу карандашни кагъаз, илимдивай жемир яргъаз, нагъв гай тарсар жува жуваз, хкваш ви рикӀел, Назани. СтӀал Сулейманан гуьгьуьл, гьелбет, адан фикир я гьуьл, тарс гузавай инсандин вил алаз там я квел, Назани. Сулейманан тӀвар райондиз, лезгийрин театрдиз, шегьеррани хуьрера куьчейриз, школайриз ва океанрал сирнавзавай гимидиз ганва. Гьар гатфариз цуьк акъуднавай береда шаирдин хайи югъ чна шадвилелди къаршиламишзава. Ибур вири халкьди адаз гьуьрмет авунин лишанар я. Югъур хьурай, Къурбан стха, заз малум тирвал, куьн элемредал физвалда. Хъсан рехъ хьурай, жедачни ина алайбуруз элемрейдикай са шиир лагьайтӀа? Ам гьихьтин шаир я, шиирар талгьудайди? Ша къведайбур Шалбуз дагъдиз мугьман жез, гьарамдакай туба авуна гьалал нез, вилерилай ахмиш хьана накъвар къвез, ша мугьман жез эренлердиз, эй эллер. Хпеж Къурбана лугьун квез агьвалал, кафир иблис тежервал чал гьавалал, алукӀ тийирвал чал жегьлемдин халал, ша мугьман жез эренлердиз, эй эллер. Къурбан стха, вун хайи шаир я, Куьчхуьр Саид, Етим Эмин, рагьметдиз фена. Чи патара машгьур шаиррикай са шумуд тӀварар кьун тежедачни? Жеда, Сефербег стха, чи патара сирли шаирар: зун, Рухун Магьмуд, Захид Гьашим, Мехъер Шихмегьамед, Кьасум СултӀан, Буьркьуь Рагьим ва масабур ава. Вирибурун тӀварар кьуна куьне, амма СтӀал Сулейманан тӀвар кьунвач. Низ хьайитӀани шаир лугьуз жедани? Ам фад-чара ийизвай са пакъир кас я. Са кьве шиир туькӀуьрналди авам лежберрикай шаирар жедани? Ам инал авайтӀа, квекай тегьердерха жедачир. Сулейманни зурба шаир я. Эверайди хьи, СтӀал Сулейман вични чи чайханадиз къвезва. Салам алейк, юлдашар, хъвазвай чаяр нуш хьурай квез. Чаз нуш хьурай, вазни хьурай, Сулейман. Пара хъвана буш тахьурай, Сулейман. Вунни ина авани, Къурбан? Эмир Гьемзе, заз чай чайдандай цуз. Пул гвач тӀалай, за ваз самовардай цада. Пул гвачиз туш, Эмир Гьемзе, заз вердиш чай чайданда ава. Самовардай ргай чай хъвадай кӀукӀ кӀандачни? Эвел жуваз тамаш, Къурбан, ахпа рахух регъвез дабан. Сулейман, ви куьгьневал чай, виш пинедин кавал ятӀа, самовардай хъун тавун чай, кесибвилин завал ятӀа. Келедиз буш гафар сарсар, зун витай туш дуст къурумсар, девлетдиз пул ичӀи къуршав, кӀан пефре тир чӀувал ятӀа. Жуваз са кӀукӀун хпеж, Къурбан. КӀерерилаз къекъвез вердиш, зун шаир я, вун я девриш, зун гатун тиш, вун кьуьтӀуьн тиш, кьамал алай дуьвев ятӀа. Види гьунар, эй Сулейман. Хпеж, Къурбан, заз ви чӀалар, танишбур я къал-макъалар, ялда чӀурмир жуван къвалар, Сулейман, ви тӀал квал ятӀа. Гафар элуькьунар, сада-садал гафар къачунар квез герек ава. Заз чир жеда куьн вуч гьихьтин шаир ятӀа. И Эмир Гьемзедин чайханада са самоварда са шиир атӀун, тамашада гьихьтин нур гузватӀа. Самовардикай шиир туькӀуьрун патал са кӀус мажал кӀанда. Самовар куьн вилик ква, буюр. Ша жемир тун вун чаз мукьвал, хъваз чавай яргъаз самовар. Тумир тун чи арада къал, пис фитне, гъавгъа самовар. Папав чай хьайила багъа тир, мягьледизни чкӀиз атир, кесибари чирун къадир туш, мирвет рава самовар. Хпеж, Къурбан, вукӀиз хьана хьи, шиирар арадал къвезвачни? Шиир тесниф авун патал гьевел лазим я, мажални кӀвач, эгер са тӀимил кьван я авайтӀа. Эцигайла ахшам-сегьер, ялгъуз хьунухь я вун зегьер, Сулейманаз чида Сулейман Тегьер, фагьум кван чӀулав самовар. Сулейманаз мажалар герек авайди туш, халис шаирди азадди теснифда. Багъишламиша, къардашар, мажал квайтӀа, за квез и самовар анихъ амукьрай, и чайханадикай са шиирар туькӀуьрдай. Амма зун эренлердал физ рекьяйвал, са маса гъилера хьурай. Сулейман, вун бейкеф жемир, акъажунар жедай затӀар я. Заз чида вахъни зурба гьунарар авайди. Амма вун чи суфрадин итим туш, ви дустар кесибар я, кесибрикайни шаирар жедани? Суфра сад я, хпеж Къурбан, амма суфрайрихъ ацукьайла, вири савилай са гъиляй кьуна кӀанда. Вун девлетлуйрин терефдар ятӀа, кесибрикай хана рахана кӀандач. Жув вине кьуна, амайбурукай зарафатар ийимир. Зарафат ийиз чидай хьиз, а патал алайда зарафатни кьабулиз чир хьухь. Багъишламиша, я дуст Сулейман, са кӀус михьиз раханатӀа, рив къачу. Ваз Аллагьди багъишрай, заз къайгъу туш, гьар садаз вичин балан жеда. Юкъур хьурай ваз физвай рехъ, жув гьар сана дуьздаказ яхъ, чир авуна батӀулни гьакӀ, ахпа рахух, хпеж Къурбан. Ажеб хъсан затӀ я мектеб, гьаникь гала зи вил диде, илим кӀелун я зи метлеб, яз тамир зун сефил диде. Итимариз йифен курсар, аялриз юкъуз тарсар, гьана ава жегьил сусар, хьанава зун гъафил диде. Захъ галаз къугъвадай рушар, гьана авачни зи юлдашар, инсанвилин жедай ухшар, белед мичӀи кунугъ диде. Хъсан кар я кхьиз чӀуриз, жуваз са илим чириз, карандашди вердишариз, кӀанзава заз зи гъил диде. АкъвазайтӀа зун икӀ авам, гьарам хьуй заз на гайи имам, жедалди зун илим тамам, заз кӀани туш гъил диде. Сулейман халу, ви бейтер и къаридиз лагьана бетер, гумир на заз икьван дертер, туш зи акьул камил диде. Алад, чан руш, къачу жуваз илимар, куь рекьер ачух хьурай. Сагърай, чан. Къенин чи мярекатдал шаир, писатель, Россиядин писателрин союздин член, гзаф йисара Шихидхуьруьн юкьван школада дидед чӀаланни урус чӀалан муаллимвиле ва директордин заместителвиле кӀвалахай гьуьрметлу Нажмудин Кадиевич Шихнебиев мугьман хьанва. Гила чаз гьадаз гаф гуз кӀанзава. Сад лагьайди, заз лугьуз кӀанзава аферин чи аялриз, абур вердишарнавай муаллимриз. Зун Агъа СтӀалдал гьамиша къвезвайди я, и школадиз атай са шумуд сеферда. Ну, чи виридан рикӀ алай СтӀал Сулейманан цӀи 175 йис жезвай. И йисуз республикада малумарнавайвал вири чкайра тухузвайди гьадан гьуьрметдай ихьтин чӀехи межлисар. Къе куь школада ва пака масаниз жеда. Гьина хьайитӀани гила чна адан тариф, чна тарифнаватӀа, амма цавуз акъатзавай шей туш, вучиз лагьайтӀа гьада вичи чи халкьдин агьвал къалурна, халкьдин культура вири къалурна, вири дуьньядиз раиж авуна, вичин тӀварни хкажна, халкьдин тӀварни. ГьакӀ хьайила къе чна гьикьван адан тӀвар кьуртӀани, амма гьа Сулейман язвайди я, вичи лагьайвал, ам са лезгийрин шаир туш, я Дагъустандин шаир туш, вири Россиядинни СССР-дин шаир лагьай тир ада. Гьакъикъатдани гьакӀ язва. Зун иниз къведай вахтунда зи рикӀе гьамиша гьам СтӀал Сулейман авайди я, вучиз лагьайтӀа райондин тӀварни ганватӀа, кьвед лагьайди, чун инал къвезвайди Меккедиз хьиз, поэзиядин, шииратдин Мекке лагьанвайди Расул Гамзатова. Идалай гъейри куь хуьре гзаф шаирарни авайди. Са куь хуьре пуд шаир мад, значит, Дагъустандин халкьдин шаиррилай тӀвар гайибур хьанва. Кьиле гьуьрметлу чи Сажидин муаллим аваз. ГьакӀ вахтунда Аллагьдилай гъейри гила ахьтин тӀварар авачирди, шаирар гзаф авайди. Школадани мумкин чир хьун, куь аяларни ахьтинбур авазва, абуруз куьмек гана кӀанда. Вучиз лагьайтӀа садлани садлагьани ихьтин сад амай чӀехи мажарагъ авай ксар авайди. Сад амай яваш-яваш чирдайла. А школада амачирни кӀанда аялриз шиирар кхьиз. Месела, за чи школада кӀвалахдай вахтунда кьиляй-кьилиз тухуз хьайиди я, Чубаров тӀвар алай са стенгазетани авай, цло газет авай, кружок тухузвай тир, аялар гъиз, гьаниз абурухъ галаз кӀвалахиз, шиир кхьидай къайдаяр чириз вири. Гила исятда абуруз генани ихьтин мумкинвилер гзаф хьана, вучиз лагьайтӀа телефонар ава. Телефонрай гьи чка хьайитӀани кьуна, ваз кӀандай шаирдин шиирар, вуч ятӀани чӀуру жезвайди. Женг ийизва, алахъна ийизва, заз чизва куь хуьрени ихьтин аяларни авайди, инал Вини СтӀалдал хьуй, Кьулан СтӀалдал, вири чкайра жи, фин чкайра аквазва заз, анжах къене лагьайла инал, институтдиз фейивайди гьана, кӀуьд лагьай классдиз са гада экъечӀна, вичи кхьенвай чӀалар кӀелна. Яни чи халкьдихъ, лезги халкьдихъ гьахьтин руьгь авайди. Руьгь авазва, а кӀанзавайди са мукьва куьмекни гуз. Муаллимри гуда, школа куьтягьайтӀа маса кӀелдай чкайра хьуй, тахьайтӀа гьакӀ шаирдивай хабар кьуна чирна, чпин кӀвалахарни вилик тухвана кӀанда. Зун къе дуьз лагьайтӀа, жибни акъваз аквада кьван, къвезва кьван ашкъи авачир. За гьазурнавай тир са кьуд ктаб квез. Зун виликдай основной вири кхьизвай тир за прозадин шиир, повестар, рассказар. Ахпа яваш-явашди сифте яз шиирар кхьейди за, университетда кӀелдай вахтунда. Ахпа абур чап авун патахъай Лезги газетдиз, са вахтунда коммунист тир, ана авай гъавурда авайбур лагьана, я дустар, чаз гьар хуьре са виш шаир ава лагьана. Гьабур чавай къуз жезвай туш садани, газетда чап ийизва. Ваз лагьана шиирарни ава лагьана, вот гьикаярни. Ви гьикаяр акъатайла, чаз чарар къвезва, тарифар. На проза яхъ, а шиирар мус хьайитӀа вавай къуз жеда. ГьакӀ хьана авуна, вот ирид ктаб акъудна за, повестар, рассказар авай. Гуьгъуьнлай ахпа школадай экъечӀна зун. Хъсан мажал хьана, шиирар вири кӀватӀ хъийида. Архивар ахъайна, гьанар кӀватӀна, кхьин хьана. 2022 лагьай йисуз, 23 лагьай йисуз, и кьве йисан къене за вад ктаб акъудна, шииррин. Дуьз лагьайтӀа, шиирар авай са урус чӀалалди кхьизвайди, лезгидалди. Шиирарни кхьизва, рассказарни. Гьана урусдалди кхьенвай ктаб абуруз хьайила, гьиз хьанач, мад агакьар хьайиди квез. Гьана рассказарни ава урусдалди кхьенвай. Къе яргъалди ихтилатар ийидач гила къе Сулеймана Бечедиз, гьадаз бахшнавай шиирар чна шумудра кӀелна авайди инал, куь музейдин вилик, кӀелна хъийидайди къелай авахьтин 18 лагьай майдиз. Ва са шиир гьа инал кӀелна. Кьуд шиир за кхьена, шаз, зун сайтда авайди, дуьз лагьайтӀа, ВКонтакте, Одноклассникарни ава, Фейсбукни ава, муькуьдни ава. Ну, атӀа абурун кӀелдай ксар авай туш. Основной ВКонтакте я гьам. Зун ана экъечӀна гьар са кьве кас лугьузва, акъвазна ман, чна гьинай кӀелда лугьуз. ГьакӀ хьайила, ана за шаз кхьена, кьуд шиир акъудзава за яваш-явашди, галаз-галаз. Куьне гьи шиирдиз сесер гзаф гайитӀа, за гьакӀ кӀелда, инал лагьайди за шаз. Ахпа вирида сесер гана куьруь шиирдиз. Ала за квез лугьузва, фад кӀелна куьтягьна кӀанзавай хьтинди лугьузва, акӀ жедач. Гила еке шиир авайди я, амма маса чкайризни, журналризни акъатна, газетризни акъатнавайди я, ятӀани, амма кӀелда за сад. Сулейман хиялда аваз. СтӀал, СтӀал, гьекь авахьиз пелекай, тум кутазва никӀе вичин лежберди. СтӀал, СтӀал, иви кӀвахьиз рикӀикай, яракь мягькем кьазва гъиле аскерди. РикӀни жигер, гьекьни иви какахьиз, гафар, чӀалар тестисзава шаирди. Чи уьлкведин дердер, гъамар теспягьиз, тупӀалай яз эзберзава шаирди. Эхиз жезвач тавунин уьфтер рикӀивай, фитне четин хъуьчӀуьк хьана партбилет, яргъаз къекъвеч хаинвай рекьикай дугъри касдиз шаирдинди тир минет. Перестройкада Керекулдин хиве кьур гьуьрриятдин патрон за шалай хьанач. Гьар качалдин хан я лугьуз гузва кӀур, Сулейман я квез лагьайди хьана. Гъед хквей бажарагъ ви камалдин, къе яргъарай аквазва гьуьндуьрда аваз, дар хьайитӀани, ген хьайитӀани чи халкьдин, рикӀелай фич даим чи, даим ви чуьнгуьрда аваз. Регьберарни тарихдин хква хьайи, девирдин гар гамукьнамаз алукӀна, тек Сулейман Агъа СтӀалдал хайи, сагъ я къени Давид Бармак алукӀна. Сагърай куьн вири, квехъ хъсан агалкьунар хьурай, агалкьунар чидай чка туш ама. Сулейманан макандиз акъатнавай шаирарни, писателар, музыкантар, ибур гзаф хьанвайбур жеда чи умудар ахьтинбур я. Сагърай куьн. Алай йис чи республикадин кьил Сергей Алимович Меликова СтӀал Сулейманан йис яз малумарнава. Агъа СтӀал шииратдин мекке я, ам Сулейман багъиш авур уьлкве я. Ингье Сулейман, ингье адан сас, ширин сесинин ванер къвезва чаз. Ингье ичин тар, ингье а билбил, алахънавай чи шад ийиз гуьгьуьл. Гьа иналди чна чи мярекат акьалтӀарзава, виридаз лап рикӀивай еке чухсагъул.